Official. Sini kali ini kita berada di wilayah Tempos, Banyu Urip, tepatnya di dusun si si apa? Siteng. Simpatik. Sambi Bang, Sambi Elen. Oh, ada indahnya ini. Indahnya di rumah dia ndak ikut sama Mas Ijal indahnya. Indah. Wah, wah, wah lah. Balik, Cok. Wah, coba ada. Balik deh, indah nih. Weh. Kali ini kita sedang menerima ala kadar. Bioskop. Ampun. Ah, kehadap sini baru dia ndak backlight ini. Tapi ada satu hal yang harusnya tak kamu tahu. Waalaikumsalam, Rizky Aji Prakasa. Bandung, Jawa Barat hadir. Terima kasih yang sudah hadir. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, bagus, jangan kalau aku baru. Apa jangan lo Aceh? Simbur. Ini kena ngembuk nih, simbur. Simbur parah bagus. Iya, bagus ini. Ah, itu bagus, ha? Cing. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sukaman, main merapat, Sukaman rapat di mana? Ya, apa? No, simbur no, no. Makan gitu. No. Waalaikumsalam, suka terima. Bela nyongkol-nyongkol, Jok. Aku ini baru ada. Gerunung, gerunung, gerunung. Gerunung dare. Burung main leq Tempos, Bang. Kan ini Tempos nih, guys, termasuk Tempos Banyu Urip, guys. Tempos, tukang empos. Tempos itu artinya tiup. Halo Kak Nas, salam dari Bandung, Bandung. Gimana kabarnya? Damang, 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 damang. Termos. Hairul R, aoq kembeqne terus. Beleq nyokolan, nyokolan jaq gerunung. Damang Kak Alham. Itu Mas Rian di belakang itu kan, itu Mas Rian, kalau Mbak Nia sama yang cewek-cewek lain itu di masjid masih sholat. Oh, bagus. Udah, jangan dikit deh. Oke. Nah, ini Bang Heru juga baru hadir. Ya, lagi istirahat menerima makan siang ini ala kadar. Ala kadar, ala kadar. Waalaikumsalam, cappuccino. Ya, saya nggak makan. Saya bawa telur, nanti saya makan telur. Jauq lai miaq nyongkolan aran, ah, Kak. Jauq. Anu aran ni, leq dese ni, Sambilatik, ya? Sambir, Sambir. Udah musik nih, Bos. Bos, ini musiknya. Eh, balik tuh ngajim tuh, leq. Anu tuh, rapat tuh, rapat tuh serius. 10 mau mai, mai. Mau mai serius. Apa nih, Pak? Sutet, sutet, sutet. Sutet game, sutet game. Ya, aku main ngejim tuh, rapat tuh. Dia leq balai Pak Kepala Desa. Jari juluan kamu ing kancerian leq irama. Lae. Tuh betengkong leq irama wah. Taruh pensiun itu. Waalaikumsalam Dedi Jamaludin. Dia keselak kalau hadap sana guys kameranya. Duluan Siti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya juga dari Bandung, Namang. Iya, sang saya uli oce Pak Caos. Yang paling kan. Oh, nah. Ape taoq kesalaq? Ih, layar hitam. Waalaikumsalam, Sri Herianti. Normal, normal. Dia rapat. Elen, Elen Tulen. Ambil darah anu. Apa dong jauh? Singgah dia, Ji. Ibu dua? Araq, kodik. Maya. Bukan penganjang doang. Singgah sini anu, tripod nih. Di live TikTok tuh. Jam pensiun apa jaq gawe bareh. La ilaha illallah, Maha Adil, araq doang pegawean leq dunie ni, rezeki wah tebagi. Telo begabah ngerampek, telo bok lintong kembe ne. Ni ngene, Bekasi hadir, Bang, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullah. Macing ni ndeq telang sama dok di sini lon. Enten nganget liong ni. Yuh, oh, ndeq tao, balen Lindong tu, Aminah Lindong aren tu, ketua Nipul nu. Ndeq tao araq Lindong leq gegute, Pul. Mbe tu araq Lindong leq gegute. Aminah aren. Hei. Hei. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada telur, Bang? Oh, ada. Selalu saya bawa telur karena saya tidak makan di sini. Nanti saya makan sebelumnya, karena saya nggak ada tripod ini. Saya kelalah ini. Nggak bisa pegang. Apa? Dua. Ya, dong sekurang gitu. Enggak apa? Tenang aja, udah deket balik, sutet tuh, 10 mama inem. Teh, minggu pagi ya. Kelem, kelem, mantap. Sampai. Ngaraq bae malik ini. Ada, ada, ada. Apa nu tahu nu ya? Oh, itu dia. Iya, nih. Apa? Leq Ruby mudah, leq Ruby, ji. Amun saq hak beratan 7,5 nu aku nu, 7, 7 kilo setengah nu, aji, ji 60.000, 59.000. Beli sesak nu. Araq mele kosongan beli Shopee kosongan. Kosongan mudan. Dumbbell, dumbbell. Yuli isi leq bale semen. Semen 2,5 paling anu, seli anu. Sekilo. 2,5 sekilo. 10. Anu, aku yang beli 8 kilo nu ji 10. 10 sekilo dong 500. Dong pira aja sak 10 sekilo. Oke guys, baru udah. Nah. Nah, yang kak mah, aku bayar anu dah. Tidak cuma beli. Demen bayar bekas, kanak ni beli be baru. Tidak, enggak beli. Ndekku. Itu wah araq wah nyaman-nyaman. Tergantung kebutuhan, meq pire meq butuh julu. Side ni sebutuhan de butuhan. Iyo. Ni ndeq beringan, ndeq beringan angan-angan sepelang no ini ndeq wah. Nah, ini itu. Beli nyinggaq julu. Gimana mun tagihan beli? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lokasinya di Tempas Banyuurip tepat. Ndeq. Kita gerasi bidang no. Tenang ngejim saran teh lean sutet teh kebayahan tamu. Bang Nas, Aye tidak pernah bawa istrinya lah sih. Ih, yang kamu tuh jauh senina ngelala-lalahan. Sibuk, sibuk dia masak di rumah. Mbak Nia mana, masih di masjid sama Mbak dua-dua itu. Dekat mana? Di Sagim, mantik apa lupa arannya nih? Sambiloto, Sambilatik. Sambilatik dekat Sambil. Pokoknya wilayah masuk Tempos Banyuurip, dia masuk Tempos Banyuurip, cuman nama kampungnya Sambi. Perbatasan dah, tengah Lombok anu nih, barat nih. Nyongkolannya ke Gerunung ini, nyongkolannya ke Gerunung ini. Gerunung, you know Gerunung? Lan. Yudi. Araq bae. Gerunung itu artinya gero, di pinggir gunung. Gero, ya, gunung. Guru, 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 gero di pinggir gunung, namanya gerunung. Aceh, batu mas kena. Apa batu? Ya, itu dong kurangan, ini temangan. Wala, wala, wala ini nih, Her. Nah, ini yang tadi nanyain saya bawa telur, saya selalu bawa sekarang, tiap hari saya membawa telur, saya udah nggak kuat naik, mangan. Telur bebek, mula nih telur manuk loh. Tumbe ini telur manuk. Kan telur manuk bebek sih. Empuk nih teh sihir sama telur bebek. Nah, ini telurnya, guys, telurnya. Gerunung termasuk Lombok Tengah. Angkaq iya sang ini, ya, udah jaga gerunung. Lombok Tengah, wah, anu, ada kurepan, anu. Gila, ngontrol sugul, wah, kurepan. Makan dulu, guys, ya. Kita makannya seadanya, makan seadanya. Enggak, cuma makan telur. Telur, makan, guys. Lembar. Video saya. Oh, Sawal. Oh, ini Sawal. Sawal, ambil Sawal. Sawal. Saya masak sendiri, jadi nggak terlalu matang ini. Sengaja. Nggak bisa lepas telur. Ngaja memang yo, ndeq kene nih. Setengah matang itu lebih enak. Oh, Sawal aranne. Sawaludin. Jam kasih Mbak Nia gift. Lo nong nonton dek live-nya di TikTok sana. Bodyguard Pandem sudah pensiun, dia membawa Siti. Nyang udah. Alhamdulillah. Lokasinya di Semantik, lupa doang aran apa? Bagi Ratik. Bagi Ratik. Itu telu tajamnya karang versi cowok. Bareh. Tajamnya karang. Nah, versi cowok, versi cowok. Udah. Di mana buah, oh, ini baru datang langsung tenabuh leman, nu, leman setar, nabuh leq sedin bangket, nu. Udah ngeri. Wah, ganteng, ah. Ganteng mana? Ganteng, Bang? Ganteng mana, sorry. Saq mokoh piran numbe lain ye pensiun. Berdoa, berdoa. Angkaq iye aran pendem nu laguq pensiun. Nane semeton. Ringkan araq aran pendem nane. Ini belas ngene, angkaq meni enten beruq ni sangkaq meni enten. Bentar dulu guys, kita ulik-ulik dulu ini dia kelalah kita ini. Korek, kau. Ngejim, mau. Tadi kan balik ya hari baru, anu. Nah, bareh. Kenjelo aku demenak pagi sebelum teberangkat begawe anu, mai dapet mandi terus. Kemalem nu ilap teti dem. Apa me anu julu, ante apa me anu julu fokusnya? Sampi ni tu serius, ketua. Apa me fokusan julu ni? Senam Kegel no gawe. Anu, susu, Bang. Dade. Susu. Yang atas, Bang. Yang atas, Bos. Yo, iya doang jelap merue lah, masalah bawa. Soal kan, anu, tetep beli. Iya, memang jelapan jadi. Waalaikumsalam, sayang. Wah, keken teluk sekeq ni. Sapu kadung pulek bale. Apa? Sapu. Sapu. Maka sapu. Dende sapu. Wah, apa jadi kiri anu, jadi pemberat. Anu, tonggak. Bos. Jerigen, jerigen, jerigen. Kadung merale arah le TikTok. Apa kan jerigen kadung nah. Wah, ini datang nih. Tinggal ngisi pire liter meren. Oh, bos deh. Engkah maran baok, nah, engkah naran baok nane engkah. Engkah apa karan baok ne galang aran kene. Galang no. Ini berembe nih, unik nih. Diunggat, diunggat no. Waalaikumsalam. Abang teluk, abang teluk otak. Oh, sungguh takkan kubiarkan yang berani menjamahmu. Kan kupertaruhkan jiwa ragaku. Iya doang, milih jelap. Ku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kaisara, aduh. Oh, Kaisar. Ini dah penampakan di Lombok, guys. View-nya seperti ini. Nah, ini masih, kalau di sini kita buat tempat latihan militer bisa. Di sini masih rumahnya jaraknya jauh-jauh, guys. Rumahnya jauh, jarak satu rumah, satu rumah itu jaraknya jauh. Bisa dibuat tempat-tempat, apa namanya, latihan militer di sini. Mbe son era manu, tau no sono. Bang, cuacanya kayaknya banget, banget, banget loh, panas banget. Pokoknya di sini banget, banget, panasnya banget. Sampai silau main kita di sini saking panasnya. Waalaikumsalam, Marwa Maulida. Mbe yaq toq main leq Sambi, Sambi Latik. Sambi Latik. Mana buruk ya? Jauh, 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 jauh. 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 Sambi Latik, Sambi Latik. Hai, Penny. Man. Hai, Penny. Tuh, ibu-ibu sedang bersiap-siap ini, guys. Nah, deq job jok Kuripan, deq mana araq job Kuripan? Araq deq nyuson ramen. Nah, ini ibu-ibu sih. Mbe ye son, oh, don son irama. Kita nyongkolannya ke Gerunung. Gero Gunung, artinya itu Gunung Gero. Gerunung itu. Gerunung dari Sambilatik. Sambilatik. Bawa request lagunya Bintang Beleq. Oi, Big Star. Udah makan, Abang Teluk? Udah, sayang. Udah, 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 udah. Nasrul Official. Bos nih. Bos. Tetap semangat, cuma panas, tetap semangat, Bos. Hah? Sabar, Son. Buat milu buku cimol tetap mangan semenian. Ini nasi puyong nih, Bang, anak buah ada nih. Oh, 15. Biaran Sambilatik, tempos banyu urip, jok atas, jok lauq. Sambiratik. Sambiratik. Ah, iya, kenapa? Goreng ini, Pak Andi, juga sedap dah, Mik, no. Nah, ini ada pisang, ada celilong, ada banget, ada Oji, ada Ajis. Oh, dua Oji lain ini. Dua Oji. Oh, iya, kodeq-kodeq doang, mun aran oji-oji nih. Geles-geles, ruen. Oh, kumbe nih. Padahal ada. Oh, jangan yang bongkok, ya. Hah? Oji, Fauzi aran masih. Laguq belen deh, berarti tergantung bibit masih. Dia lain lah, anu. Mantik ya masih. Kodeq, ya. Terus berarti. Nu, berarti lemaq nu beleq. Harus jari DPR lu milih anu beleq. Iya, nah. Milih beleq harus jari DPR. Dan beleq dulu pun jadi Sambil latih, ya, anu nih, leq tempas Banyurip jok ke lauq atas, taek, taek, leq pertigaan, leq perempatan, leq Bale Agul nu. Ya, jok atas, lauq lain, lamun Agul kan kiri lain te, jok anu daye. Sambirati, iya memang kampungnya Sambirati. Gerung, Tempos, Banyurip. Lombok Barat lah sini. Surabaya hadir Bang Nas, terima kasih. Om wilayah Kumbaq tie. Oh, wilayah Kumbaq meno tie Bang, Kumbaq. Kumbaq, mbe Kumbaq ya? Oh iya iya, dekat-dekat. Iya, leman tame baru Kumbaq anu. Kayak iya ndeq naraq dengan pada anu, baru pada Kumbaq doang baru nih. Kumbaq, Kumbaq, segare ombak. Kumbaq, Kumbaq, segare. Nah, ini teknisi kita audio. Nah, ini pro audio Jerman ini. Ngeri ini. Pro audio Jerman. Prokon. Gresik, Jawa Timur, Bang, hadir selalu, terima kasih. Mbak Dianya masih di masjid, dia masih sholat sama, ya biasa lepas sholat langsung molek-molek seperti itu, guys, ya. Di sini cuacanya cukup cerah dan panas. Ini Cak Ayeknya sedang melakukan pengopian ini. Telu isi kan, Bang, apa? Telu isi kan? Telu ini langsung ke 200. Lale. Ih, maka meningkat ini kan. Kau menek, lalah menek. Suruq kengkah tin, nu kan, tie kan kengkah kita ngarep mak. Lah idap. Dua kan ndeq mangkolor. Ndeq kuah aku saq meni lalo. Personil saq kocet kaq iye aran Oji ni, baruq tegati raosan personil saq kocet ni aran Ojet. Kocet. Nah. Oh, Gilang, Gilang. Aku ganggasan awak Gilang. Beleqan, beleq jarin Gilang. Ini jadi mantik nih. Personil saq kocet, nah, kaq iye aran Ozik, Oji, Oji, Oji. Jiu, jiu, jiu. Ndeqman, ndeqman muni, ndeqman. Ah, Mas Paris sudah bersiap-siap untuk menarik pelatuk, start genset. Nah, itu menanda, genset sudah mulai bergumang. Itu menandakan kita akan akhiri dulu live hari ini. Terima kasih buat semuanya, saudara-saudara yang sudah hadir dan menonton. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pamit undur diri dulu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeq tao live sebebares semeton ite jaq tebegawean ni, neh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.